Babu, nwng kwthang tongkhulai, nogo kiphil sidi. Nini bwrwi bwsarokno phano tobo bwrwi nwng phaikhlai. Khe dojini no chal khlaiwi. Mai khosani loriya khe mai bwtwi kaisa phano chwng nunglai tongsinai. Wngkha tangmani tabukni ya. Hor phaiwi wnglanai, sal phaiwi wnglanai. Kaham bo hoya, haya bo hoya, khe nwng khogwi thangwi aswk kwthwng tongna phaisidi. Borok rokno diyaiyo, thwiya phairokbo diyaiyo. Nono phairokjasidi. Takhuk Dormojoy Jamatia ni nukhung, oro no bini tongthai tongmani age. Tabuk bini ama age bwkhnai phurya tongmani, age bini bwkhnai kosom tongmani, bwkhnai phur thangkha. Bwsala bai malaya tabuk phano. Belai bisi wngkha, 20-25 bosor hai wngkha tabuk. Phatar haste o thangmani samung tangna bagwi. Tabuk phano sok phaiya kho. Dormojoy Jamatia, Kaintia parani, Kaintia kamini omo hai. Hwnkhe kok hwnkhe hai bini ama tabuk bini bwsala ba jotono naina muchungo. Aswk kwdwkmani yagulo tabuk phano bono nukya kho phatar haste o samung khaina bagwi thangmani Meghalaya haste o. Obo hai kheno tini ni o kok ni lamni bisingtwi chwng sai manlainai, bo bisi o thang, tamni bagwi thang nangkha, aswk bisi tongwi tangwi nogo kiphilya. Obo hai bini ama belai kha tangjagwi tongkha bini bwsala Dormojoy Jamatia no. Hwnkhe bini bwtasong, bini nok nukhungni borok rok joto bono kha tangjagwi bini bwtasong, or jaga joto bini nok gana gini ni takhuk bukhuk rok bono nuknani muchungo, nainani muchungo, na thwi thangkha, na kwthang tongkha, omo hai kunu bo bai kunu, mane kokdukni bisingtwi kunu kwrwnglaimani kwrwi kha. Age to jemon mobile rok kwrwi, land phone bai si. Hwnkhe ba tabuk kaham hamya, bor jaga tong, tamo khai, kunu phano mane ma salailiya obo hai. Hwnkhe nokhungni borok rok uanalaijak. Hwnkhe tabuk borok bini ama nogo kiphilnani bagwi bo kwthang tongsani, bo thwina swkang, obo hai kheno bo kok kwcharna muchungmani bini ama Dormojoy Jamatia ni. Hwnkhe bwtasong bo tongno oro loge o, bini bwta, Dormojoy Jamatia ni bwta asol no. Hwnkhe omono bini nok chikon te belai nukhung chaya. O nukhung chayani bagwi no kwbangma chini borok rok phatar haste o thangwi nok nukhung no uansugwi phatar haste o thangwi samung tanglaimani. Hwnkhe omo haino tamo khaikha, thwi de thangkha, tamo khai, buini oro de chamari thangkha, bwrwi de kwtal, bwrwi de nakha, omo hai rok nukhung de khaikha, omo hai rok kunu ma salailiya. Haini bagwi no belai kheno kha khamlaijak, dukhu wnglaiwi nukhungni borok rok. Bono o channel ni bisingtwi, o video ni bisingtwi awai khlaiwi lukurokno phunuknani je nugwi tongnai eba Dormojoy Jamatia je o video no nukha hwnkhe bini amani kokrokno khwnawi nogo de kiphilno hwnwi obo haino chwng tini bo bai kok salaina bagwi, hambai. Okra, chwng tabuk kok salainai Dormojoy ni bagwi. Dormojoy Meghalaya haste o samung khaina thangmani 1996 son ba 97 omo hai bisi rogo bo thangmani. Belai chwrai jorao 16-17 bosor hai rok wngnai khna sikla jora thangmani. Hwnkhe tabuk 2025 kakha, tak koyek mas hwnkhe no 2026 kanai kha, hwnkhe belai bisi wngkha bo. Hwnkhe tak phano nogo sok phaiya. Tangwi phaiya, bini ama nugwi mankha na, belai chakra wngkha, belai buri wngkha, latha twijak yago, latha sugwi himwi ma tongkha, hwnkhe kunu twijakya yago, bwkhanai bo phurya kho, latha bo ma sungya kho, kaham khe boni sori tongmani, tabuk bwkhanok thung lorwi paibaikha, thwinani jora, thwinani umor thangkha. Khe thwina swkang, komorna swkang, nukhungno yakarna swkang bini bwsala Dormojoy no nainani bagwi ba nukhungo phainani bagwi omono boni kobokmung tongnai tini o koklamo. Nanani mung tamo wngkha? Sorotho Koina. Sorotho Koina. Sorotho Koina. Koina. Jamatia na? Jamatia. Para to, nini para tamo kumo? Kaintia. Kaintia para o. Kaintia sano Kaintia kwcham. Kaintia kwcham. Nini bwsala tangwi phatar haste o thangnani nangkha? Baire o tangwi thang bo? Oh, chwrai ba bui tongthokmani, sokmani no khwnala, sokla khe ba Hai khe ma tongo, hai khe ma chao sajak laha, hinkhe ba khatung khaja thang laha ta. Hai se. Nwng bo thang phuru nwng si belai na? Sirwk ya. Sirwk liya? Khogwi si thango. Bui bai? Bui bai. Mane para borok bai thangkha ta? Para borok bai. Boni bayap dolok bai? Bo bai bo hai bo hin bo siliya. Hai bo hin bo siliya. Borok para borok bai je thangkha. Buini para borok bai je thangkha. Si sirwk liya khe si khok pat khe thango. Acha. Khe ba. Hwnkhe nwng tabok agini mwkhang bai tabokni mwkhang to belai juda wngwi thang sanai. Mane pher sini ta na? Wngnai haya do. Khe nwng tabok no nwng nukya kho na photo rok? Ehe, photo pata nukya kho. O, tini hor imang o le bo, miya hor thangnai imang o bo khe nuk ha rokojak khe. Nuk ha ta boni gorong, o rokojak ba boni gorong gorong khe ang nuk ha ta. Mane oro thangwi thwi di thangkha na kwthang tongkha, omo hai rok kunu khobor sok phaiya na belai na? He, sok phaiya. Sok phaiya. Mane nwng khe uansuk kwthang no tongnai hinwi na nini sajla no? He, ang khe thwi le ho, hin se tong ha. No nukya ba? Nukya ba. Kok bo ma saliya. Kok bo ma saliya. Hingke mungsa kok rok ma saliya, nubo nukliya, sibo siliya. Omo hai hingke buini khuktwi bo khwnaya ba, nukya ba na? Ha. Thwikha hin tongkha na nwng khe? Thwi le ha. Hin kha soi mang tong ha ta. Tongmano kwthang tongkha hwnkhe nogo phirok di omo hai nini kobokmung da. Kwthang tongkha hwnkhe. Kwthang tong ha hwnkhe ang thwiya kho sani. Kwthang tong khe mwkhang thaisa phano phunuk phailang se thang. Hin ma hwnkha ta. Hai bwhwi bai bwsa bai thung phai khe ba ang mai pha bo rwnai, khedo pha sona rwnai, hai khe poribar kaisa khe tang twi cha laiwi ang thwiya kho sani. Oh. Nuklang khe wngkha, hai ta. Phai se phailiya, aswk tini bo lama naio, miya bo lama naio, okli bo lama naio. Puja somoi ba. Puja somoi bo phainai. Hai se hoi thangjak ba. Bo o hai khe lama nai ha ta a. Bo se phailiya. Hingkhe ba ang khe thwila ha. Hi tong ha ka. Thwi se thwila ha omo, haini sok phailiya. Hai aswk aswk dino phainai. Hi, siti pojonto sa sok phaijak. Bo se ta osa wngmani, bo phainai sai chithi rohormani aste bosor kanai ha osa. O osa somoio ang phainai. Hai khe chithi rohorjak. Baba, nono onorok khai ang osa puja somoio ang phainai. Jetipa phainai hi chithi sok phaijak. Hingke o tei bong logini oro bwkang sa sok lo ha. Post office tei sok phaibo na? Bo tei sok pion tong rw phailang ko. Abono. Nogo. Hingke nini loge song khe nini bura hingke? Ani bura, boba thwi paila ha. Bo thangna swkang de thwi, mo thang bai bai de thwi? Ole sok phailang kho omo bo. Bo tongwi akhini se dwk hano. Thwiya kho swkang thang ha. Ani bura thwiya kho swkang thang ha. Hingke ba bo thwiwi ang bura thwimani se bo. Ta hangrai sok bai khe bisi bwrwi kanai ha. Hingke ba boni swkang si bola thangjak. Hingke ba bono ang thwila ha, hima ho ha ta. Sok phailiya omo. Hingke bo tamo rok samung khai bo nok tongphuru? Nok tongphuru de. Omo se phoro se thang hingke. Baire thangna swkang? Ta khaima sinai bo. Hai o. Aborok nini khedorok naisoi di, musurok khaklai di, aswk wngma kho ta. Hingke kamai wngjak liya ta? Aswk. Para o tongwi, nogo tongwi kamai wngjak yawi, phataro thangwi samung tang tongwi la na? Phataro thangwi samung tang tong sinai. Aphuru bono loge sabo tong thangnai, saichung de thang? Bono sirwk li yok babu. Khogwi se thangmano ba. Hai loge tong de thangkha, loge kwrwi de thangkha, siliya ko. Bo kisa khwnamani buini oro rang 500 nai thang, hi aswk khwnaka. Pal maliya. No phaidi sadi ta bono, wngya nang sigwi bo nuknai jat ta. Tangwi chakdi nini naino do. Chakdi bono hwnkhe. No phaidi sadi bono. Nukha hwnkhe. No phaidi sadi bono. Kwchardi. Dormojoy no nobo phaisidi. Dormojoy nobo phaisidi. Hai ma kwchar sinai ta. Nwng kwthang tongsani. Ang kwthang tongsani nobo phaisidi. Nono mwkhang thaisa pha nailangwi. Ang ma thwi khe se wngkha, yakung bo choleliya, yakung bo khori, kok bo kongjak, latha bo sungma tongha. Tei to kok wangsa se phata phati wng tong se ang. Aswk doro wngkha. Khe ba ta waisa phano malai khe se wng sinai. Ai nono mai khlai rw rw ni hi se ma tong si bo choliya twtwi. Takhuk, ani slai okra dengnai, Dormojoy, nini ama belai kheno nono khairogwi, hamjagwi, nok kiphilnani bagwi nono koio. Nwng tomungno kwthang tongkha hwnkhe, phatar hasteo phano thangdi, ma Tripura hasteo phano nwng tongwi tongkha hwnkhe, eba buini nukhungo phano thangwi chamri rok kama dini tongkha hwnkhe, nwng nini nukhungni borok toi phaiwi ba nwng saichung de, tabok nwng saichung de tongkho, chwng abo kunu saimanya nini nukhungni borok rok. Nwng tomung tongkha hwnkhe, kwthang tongkha hwnkhe, nini ama thwinani swkang nwng phai malai phaidi. Bo omo khe nono koikha, hwnkhe yang nini dara tongo. Dara ni mung tamo? Anando Kumar. Bujiya? Anando Kumar. Anando Kumar. Nini buphayung bwle na? Buphayung, ani buphayung. Tangwi thangna nang aswk chwrai jorao ba bo bisi rogo bo thangkha? Bo thangmani 96 rogo wngnai hinwi ma songo. 1996 bisi bo na? 1996 rogo. Bai thangwi pore puila bor jaga thang, bo haste bo thang? Meghalaya no thang. Meghalaya na? Meghalaya o thangwi pore bo aphuru ba mobile rok bo kwrwi lai. Mobile rok bo kwrwi lai. Chol singya khoba. Hwnkhe kuno communication kwrwi ta. Hwnkhe aphuru bo haino chini rajyo o, chini state o gondogol nang tongha. 2000 digi. Hwnkhe abo gondogol nang tongha hwnkhe ba phatarni phainai rok lama rogo haikhe butharjak phu, haikhe sutharjak phu, koto rokom gujok de wngkha, kwbwi de wngkha, tamo bo hai sarok laila hwnkhe ba nok borok rok hwnkhe na ama baba hwnkhe bisa chalailiya. Haikhe bo se phai thwi pai hana sok. Hwnwi wng laila hwnkhe ba khud ang nijeno 2000 o thang naitugwi la. Meghalaya o? Meghalaya o. Khe naitugwi 3 mas nang laha, aphuru bono rutugwi mani. 3 mas pore hwnkhe no bono ang nogo kiphilwi twi phai lang ta. Abo bwswk bisi wngnai aphuru? Aphuru 2000. 2000 o? 2000 sono thangwi 3 mas nangkha bono naituknani, mannani na? Hwnkhe mankha hwnkhe nwng nok twi phaikha? Nogo twi phaikha. Nogo twi phaiwi bobo nogo 3 mas nwng tongphaio. Aswk khe nahai nahai thangpila. Hwnkhe ang bono uansuk naikha. O 2000 sono no bo hai thangphikha ta? Ang bono bo bujokha. Naidi, chini oro income kom. Hwnwi hwn phano, chwng je mamani phano chwng safety tongkhu. Khe aphuru no ang Meghalaya o tongmung chamung joto kisu nuk phaikha, 3 mas bisingo. Hwnkhe oro Meghalaya o jesa phano nwng profit wng tongdi, tangwi rang kwbangma mai tongdi. To phano oro no kuno safety kwrwi, no rang puisa khaui sompoti ajiyani kuno lama kwrwi. Othocho tongthok, chathok, nungthok, bej khaijaknai khe aswkno kwbang. Hwnkhe jotono kwbang income khaiwi kwbangni khoros thango. Hwnkhe nwng hawi chawi thangni lama le oroni o pot kwrwi. Haino bujogwi nogo tongwi bujokha. No oro tongwi no bui tangtwi no tangwi chalai tongsinai. Nogo je tongmani no phano sukjilai, belai chalai tong, haikhe tanglai tongsinai hinwi bujokmung bujokmung khe no 3 mas kala. To phano bo tong, tongtwi wngjakliya ta. Twmani hwnmale ani khakamani ta. Bo oroni o tangwi mankha hinkhe chok nung bi isa, juar thwng bi isa, mangso chai bi isa. Sadin khe tongma ta nijeni kamai tongkho ba, chwrai kho ba. Hinkhe o tongthokmungno de hajagwi ba thangkha, tamo wansugwi thangkha, bombo ang tai samanliya ta. Hinkhe tak porjonto 2000 o khai kiphil thangphimani nikhoj. Kono kok ma saya, communication kwrwi. Aro thangphi, Meghalaya thangphi o. Khoroksa puji khainai bo oro no malai phai hinwi sao. Boroni bo khe? Oro Paraktalni puji khainai ta. Bono sini kha ta? Bono siniwi malai phai. Meghalaya nukha? Ano malai bo saka, nwphayung masa, haikhe thangjak tong, tongo hinwi samani no. Bo khe jaga rok sa aphuru sao ta, haite haite jaga o. Bwswk bisi rwna aphuru? Ang malai phaila hinwi sao. Bo ano saphimani khe, 2005 rok kanai na. 2005. 2005 rok bo ano saphaila hana. Malai o. Tabuk 20 bosor wngkha bole. 2005 bai tabuk 20 hwnkhe ba 25. 2025, 20 wngkha ta tabuk. 20 bosor rok ka hana ta bo ano saphaimani. Bwswk dwkha. Tabuk kunu siliya. Siliya. Na thwikha, na tamang tongkha, buini oro de chamri thangkha, bwrwi de hai tongkha, nukhung de khai tongkha, kunu saimaliya na. Poribar khaui nukhung hate te deng tongkha ba, hai chaya dorma deng tongkha, mungsa siholiya ta. Emne boni sorir rok bom hai, mane bara de, kuchuk kolok de, londa de, keram de, bom hai. Tao bwtaro nukma hai no. Boni chehara. Mane haino ta, loge ta. Loge. Hwnkhe to, age to chwrai jora tabuk to onek pherlai sinai bini mwkhang chehara rok na. Pher sinai ta. Tamo nugwi tongkha hwnkhe. Omo no boni photo. Bomo. Omo to, omo sibole na. Bo baibat khe mani. Baibat ni. Mane kunu color sore da omo. Color kwrwi. White ta. Aphuru ba color kwrwi de. Omo no, omo mankha nang to color. White color se mo. Omo khe tamo swijak Dormo Chandra de. Omo Dormo Chandra se na bole bumung. Dormo Chandra. Dormo Chandra hwnwi. Achuk de nana. Kalai nai no. Hwnkhe tamo koina muchung to nini buphayung no. No kiphila nini. Ang bupha to thwi thangkha. Koyani muchungma to haino, bo ba janja muchungmani, janja pesar de, pesa de hwnwi tamo bo samung tangmani khetre ba, je janja laima manjano ma tanglaio, je janja chajakmani no. Hwnkhe jodio oroni o tongwi hawi chawi tongkha hwnkhe ba, oro pha tong sithung. Khe oro hai chai tongmaliya hwnkhe ba nobo phai phano bebostha wngphai philang sithung. Khe jodio phaima poribar twi, poribar khai tongkha, poribar twi phaidi. Poribar twi phai tongwi phano nobo tongmaya hwnkhe ba hai kiphil pha thang phidi to phano ama masa le kwthang tongkha ba. Bobo ok sawi bama ba. Talchi talchuku tong, ok suwi si bamani. Hwnkhe bobo mwkhang thaisa phano thwiya kwchani nuklango muchukjago. Nini ama ta. Hwnkhe ba phaiwi nukjak phaidi. Hwnwi kobok koimani ta. Aswkno, nini kobokmung. Hwnkhe nini mobile number bo rwdi, jara nugwi tongnai ba siniwi tongnai bono, nini buphayung, Dormo Joy, mai bole, Killa Kainta parani wngkha khe no, bono wng sinai do, jara nugwi tongnai. Kainta para ta, Kainta kwchang phano wngkha, Killa amchaini, Kainta para o. Aroni khoroksa, Dormo Joy hwnwi mung tongkha hwnkhe bono wngkha Kainta parani, hwnkhe bono je nugwi tongnai rokno nini o mobile number o, call khaiwi bono mane sanani bagwi, bono sanani bagwi, romnani bagwi no phirok di hwnwi sanani mobile number sasidi. Ani mobile number hwnkhe na 9383266543. O number o sakang khe, mane call khai kang khe nono mannai. Ba nini buphayung nugwi tongnai rok ta. Tabok Meghalaya haste o tongo na? Meghalaya haste. Sure nwng kuno jaga thangya nang na saimano oro nwngnai hinwi. Na kuno oro nuk phaio hin sabai ma bo oro wngnai hima. Ono jaga rok barkha. Teisa nini Bangalore, Shillong, Chennai, Mumbai, Delhi omo hai kubuni thai rogo Hyderabad o da thangya na bwla. Ani kha kamani le Meghalaya o tongnai hinwi ang asa khaibo ta. Puila tongma jaga na. Bwhwi bo tongkho, bwsa bo tongkho, buino sai kwlang. Aswk bwle tei kunu de sana tong. Aswk no. Bo bai sorko. Dharma Joy, nwng ang thwiya kwchwkha, nogo phaisidi, nono ang kok thaisa thainwi phano kwcharwi kwlang thang. Tini de thwino, khwna de thwino, horo de thwino, salo de thwino. Ang abo tano mwktwi sokormo, sokormo no. Ani bwsarok masa sano khoros wngya khosani. Ang thwi phuru bwla dano asao hangar howani bodol bodol khe. Haikhe phano. Norokno bwkhao ang naiwi thangma khe se. Babu, nwng kwthang tong khwlai, nogo kiphil sidi. Nini bwhwi bwsarokno phano tobo nwng phai khwlai. Khedo jumino chal khwlaiwi. Mai khosani loriya khe mai bwtwi kaisa phano chwng nunglai tong sino. Kha thangmani tabuk liya. Hor phaio lanaio, sal phaio lanaio. Kaham bo hoya, haya bo hoya khe nwng ba khogwi ba thangwi aswk kwdwk tong ang. Phaisidi. Prabhu rokno diyaio, tuli yaphaio, diyaio. Nono phairwjasidi. Amo nini bwsalo kwcharmani tano kok no phaidi dakti hwnwi. No phaisidi, daiti. Apha, hwnkha aba. O apha, bumung osok khe nini Dharma Joy. Ang apha hwnkhe bo buchinai ta. Apha kiya hinung bai. Hwnkhe ba. Para boro swng norokni? Kantiya. Kila Kantiya na? Kila Kantiya kwchak. Do. No, diyaio. Nogo sokphai sidi. Kaham phano, haya phano, siro sidi. Sokphai liya hwnkhe ba, nwng kwmai paili ha. Ang nini bangwi khum barsa pale ang ani ringno ang ma painai bwle babu, bwsani ring paiya khe ang thwiwi ma thang kwla ani ring paiya wngnai. Kaiwi pha ma kwlang khe se, khum bawi pha ma kwlang khe se ani ring paiyo babu. Bono ang kisa chaya ta wng tong ha ta. Wanai tong ha. Phailang ha. No phailang thung, so phailang thung. Bo bai se ang tongwi par wngna wngna ang bwsai bo kwrwi, bwsa bo kwrwi. Bo se ano ma palai phaina. Ang buphang se. Bo samung tangra ma se. Age. Khajang ma se. O bo tasa sai se bo srang ko o. O tang ko o. Buini orang abo yago ba sai se sara kla thu. Ang phainai bai kwchang. Ang bata mai ni komo sungsok tong di hi hwnwi. Sungsok tongo bo se. Udo jora khe phainai hi bo se, se phailiya. Yang je thang, yang je thang o hi o bon loge. Ang chang bai sang ta, ang dara ni bwsa mare. Pi kaka phailiya, yang se thang nai khe hi hwnwi thang paila ha. Hi saphai bo dala de kebo de. Meghalaya. Dala de sakha, kebo de sakha. Bisa cha thaya hai khe ma tong cha. Nini buphayung ni mung tamo swkang? Dharma Joy. Bo. Nwng khe bini bai ta? O khera phang bo thang thikana nai rw kha. mwtai barnai no oro bo nairwkha. Boro tong hai ta? Boro tong, boro cha hi. Hwnkhe ama bo o mwtwlwng samra rok o thangwi. Thung paikha. Bini bagwi thekna naimani. Sukui nairwkha. Hwnkhe phailang thung kwrwi khe ba phai, sophaiya khe ba thwipai hwnkhe ba sophailiya wngnai ha ble. Akhe samung khlai lainai hi khakai uansuk tonglaimani khe thung. Kwrwi kha hwnkhe ba bong bangwi hai jono srado hai khe. Bis kwrwi kha ba? Hwnkhe photo tong kwthang tong hwnkhe amo kwthang tong kho, takhuk bukhuk rok tong kho. Bong baba thwiya kho phuru phailang thung, masi baba thwiya kho phuru bo phailang thung ba. Ang ma kai ha de, ani bachuk kotor bo thwibai, mama bo thwibai. Aboni ama tong kho? Tai, tai tong kho. Ama thwi paikha, ang se ma bai tongnai. Takhuk bukhuk rokno asai ma tongsinai bele. Omo ni ama na? Ano Dormo Joy ni buma. Mane sokhlai ya, sok bo ya ni ba. Hai kai ni bu, hai song ni bu. Omono kok kwcharmung, bini nukhungni bororok, bini bwta tei bini ama belai kheno chakra wngkha. Nini boyos bwswk wngkha na? Ani de. Chisi ko. 90 rok ba wngnai hana bwle. 90 bosor. 90 bosor, 90 bisi wngnai bini boyos. Belai buri wngkha. Age bo bini bwsala phatar hasteo thangna swkang bo buri wngya kho, kaham achugwi tongkha bui haino. Bokhorok bo phuriya kho. Bokhorok bo phuriya kho, bwkhwnai rok phuriya kho, latok bo ma sungya kho, bahan rok bo hoi biya kho, omo hai kheno bui haino kaham kwrwng khe chugui tongkho, yang yang thangmano, samung khaimano, samung kwrak tangmano, tabuk hwnkhe nogo kwlaima tongkha, kun jaga ongkhor maya, latha kongsa baino, omo hai. Hwnkhe bo thwina swkang kwthang tongsani bini bwsala Dormo Joy no nogo kiphilnani bagwi bo koikha, ang naina muchungo, ang thwinai swkang, omo haino bo kok kwcharkha bini bwsalano. Hwnkhe tongmano nugui tongkha hwnkhe, bisingo bini bwta mobile number sajak, je nugui tongnai, phatar hasteo thangwi tongnairok, samung khaina bagwi thangnairok Tiprasarokno bo koi paikha. Bini o kokdu number no call khaidi, je nugui tongnai bo bai kwrwng mano, tei ang bai bo kwrwng mano. Ani channel o number tongo, norok ano bo call khai mano. Hwnkhe chwng rwtukmungo chwng ongkhornai eba borok thangwi phano nainai. Bo saichung phainani kirikha hwnkhe ba lachijakha hwnkhe ba bini bwta song phano thangwi nainai. No, thangwi nainai belai na? Mane moto kwdwkma bisi wngkha thangmani. 20-25 bosor se laikha. Hwnkhe 96 o thangmani ba. Puila, hwnkhe ba laikha ta, mane 30 bosor kanwi khe belai sana thangkhe. Hwnkhe ba bo to kirijagwi phano tongnai kha, lachijagwi phano tongnai kha norokno, ese norok khoroksa bo nukhungni bwta wngwi, bwta okra wngwi. Tongmano phairak liya, lachijagwi tongkha hwnkhe, kirijagwi tongkha hwnkhe, norok thangnani go se, bono thangwi nainani. Thangnai nai. Thangnai nai na. Address kaham khe mankha hwnkhe thangnai nai ta. Do paiya hwnkhe ba. Mane bo saichung phano tongkha hwnkhe, ba nukhung khaijak, bihik najak, bwsa bwtwi najak, omo hai rok tongkha khe, kunu norok hinya na belai bono? Hoya. Hoya. Bwhwi bwsa toi phaiwi, nukhung khai chai tongphai langthwng ta, tongphai ma, omo khe ba. Bo tongmani digi no boni samung line chajak kuk, yang no bo unoti wng kukma hwnkhe bo oro jaga pha thang tong phithang, kok kwrwi. Kuno wngya na? Kuno wngya. Kang kwrwi phaithang oro jaga nini amano, nini amano baksa tongnani. Tak botoman jodi nuk tongkha hinkhe ba phaiwi, bwhwi bwsa joto tongkha hinkhe ba, bwhwi bwsa jotono toi phaiwi, ama masa buri tongo, thwinok thwinok, hinkhe mwkhang thaisa pha nuk phaidi, bobo naiphithung. Hinkhe bwhwi wngnai bwsa wngnairokbo bwchwi ba bwkrajwk sini phaiwi. Hinkhe ama bo nugo sini o. Hinkhe malai kwdwkma ba malai bo muchukha. Mwkhang thaisa pha naithwisani hinma hwno bwsano ba bobo. Bo thana swkang kunu norok bai kok rok bangya na belai na? Bangya. Bangya na? Nwng bai bo kok bangya na? Mo thana swkang. Kok bangya. Baksa to kwbangma nukhungo jwngjal phaiwi nukhungni borok bai walaio, walai omo hai kaijak wngwi kharwi thangbai de ba baire rogo na? Omo hai rok kwrwi belai na? Kwrwi. Nwng bono kunu hinma rok kwrwi belai na? Ya. Omo hai. Do, hwnkhe nwng bono Paithak sajidi, dakti phaidi, dakti phaidi hwnwi. Dakti no phaidi hwnwi sadi. Ang kok samano nukha hwnkhe dakti phaidi. Ani kheto jumi rokno nwngno, Teisa gana phaidi. Nwngno chas khlaiwi, chas khlaiwi nwngno tangwi twiwi charo phaisidi. Buino se baga rok roi akoi ang tangmanliya ba baga rok roi akoi chai ma tongja siwi. Ang tei bara dwkliya ba bwsani yakomo pha ang chai thang sinai. Aswk putro kwbangma ani bwsa aste jona bamani. Bo masa na thango? Bo masa thango. Baire o ta? Baire o tei ke thangya, bipak thusa mang si tong kho. Thusa khe tongbai o ta na? Hakhe si tong kho. Thung parai tongbai ja kho ta. Hwnkhe tabuk nwng masa si baire wng tong si bo. O nini phatwi phuru bo ma thuluk ma khaijak liya. Hwnkhe ba khe kwrwi kha ba? Khe kwrwi kha ba. Hai dari khe ma thuluk khaijak khe ba. Bongso bo dukho wngo, bongso bo naiyo, bongso rok bo kha tongo. Hai khe bwsa hai khe tongbai jago aste jonom chwla sini no. Hwnkhe ba kha tong bai ja ble, kha haya wng bai, kha tong bai ja o. Hwnkhe tabuk ang thwiya kho, swkang phai khe ba ani bwsa rok bipak buthu khlaiwi bongso rok bo nugo bipak no. Hwnkhe ang bo bwkha o kha tong thango. Nugwi thangnai ha ta ang bo. Do, do. Mwkhang thaisa phano. Aswk bwlai na? Nini kok kwcharmung na? Do, hambai do, nana no. Do, hwnkhe tini bagwi aswk sinai, hambai.